Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu vizita husi Ministru Turizmu Reinu Arábia Saudita, hodi ko'alia kona-ba kooperasaun bilaterál rai-rua iha futuru. Iha biban ne'e, Koordenadór Jerál ba Relasaun Internasionál Dionísio Babo Soares ba jornalista iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Kuarta ne'e dehan, Prezidente Repúblika simu vizita Ministru Turizmu Reinu Arábia Saudita, Ahmed Al Khatib, ho ekipa, hanesan vizita primeiru, hodi ko'alia kona-ba kooperasaun bilaterál. Prontu, ohin loraik, Señór Prezidente da Repúblika simu vizita Ministru Turizmu Saudi Arábia nian, ou Arábia Saudita nian, Señór Ahmed Al Khatib. Ne'e primeira vizita ne'ebé halo husi ministru ou membru do governu husi Arábia Saudita, depois de ita estabelese relasaun bilaterál ho sira iha 2015. Vizita ne'e espesiál tebes, tanba señór ne'e la'o hela volta iha Pasífiku ne'e, i depois liu husi Timor, nia liu mai señór Prezidente simu nia, sira ko'alia asuntus bilaterais balu, liu kona-ba relasoens, kona-ba oinsá maka Saudi Arábia bele kontribui ba ita-nia dezenvolvimentu. Dionísio hatutan, husi vizita ne'e ko'alia liu kona-ba asuntu bilaterál, liuliu kona-ba relasaun oinsá mak Saudita Arábia bele kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Iha vizita ne'e mós entre parte rua, Prezidente Repúblika no Ministru Turizmu husi Reinu Saudita Arábia ko'alia kona-ba preparasaun atu halo Expo iha tinan oin. Nune'e mós Ministru Turizmu Reinu Arábia Saudita, Ahmed Al Khatib, kontente hasoru malu ho Prezidente, hodi ko'alia kona-ba oinsá maka atu servisu hamutuk entre nasaun rua ba oin. Iha enkontru ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta mós haksolok hodi hetan vizita husi Ministru Turizmu Reinu Arábia Saudita, Ahmed Al Khatib, no Prezidente ko'alia asuntu bilaterais balun, hanesan oinsá mak Arábia Saudita bele kontribui ba Timor-Leste nia dezenvolvimentu. Emerenciana Pinto, STL News.